Масала, шону охуй тура эдик. Айрылмакъ, яхшы адамлардан бир якъгъа таймакъ, адамлар фасат болгъан заманда. Яда буса заман фасат болгъан заманда. Бир-бирде адамлар фасат, гьали шо ердеги, шондан таймасанг болмай башгъа ерге. Бир ерде, бир-бирде шо шагьар фасат, шо шагьардан шагьаргъа гёчмесенг, дининг бузула. Яда бир-бир заман гелген шолай фасат заман. Салай бары да халкъ бузулгъан, сав адам къалмагъан. Шо вакъти айрылмакъ нечик бола? Охугъан эдик биз 598-нчи гьадисни. Саъд бин Аби Вакъкъасдан, радияллагьу ангьу, къала: самиъту Расулаллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммардан эшитдим айта туруп: инналлагьа югьиббул абда такъиял гъаниял хафия. Аллагь кёп сюе оьзюню къулун, Аллагьдан къоркъа буса деген, гьарам затлардан тайып. Ал гъания, байны деген. Къадилер де байланы сюе деп бола. Гёремисиз, Аллагь да айта тура байланы сюе деп. Бу гьалиги къадилер сюеген байлар, о Аллагь сюеген байлар тюгюл. Аллагь сюеген байлар башгъа, гьали къадилер сюеген бу депутатлар, гьакимлер башгъа. Аллагьу Таала, я Аллагь, дюнья саялы гьакимлени сюегенлерден этип къоймасын, я Аллагь. Ярай, адилли гьаким буса, халкъгъа пайдасы бар пача буса, сюймеге. Гъания деген заманда бай, оьзюгер Аллагьдан гелген затгъа рази болуп, Аллагьдан гелген зат булан яшап, артыкъ иманын да тас этип, намазын да тас этип, жамаатдан да айрылып, о миллиардлары болса да, о бай тюгюл деди. Бай, гьар заман гьадислерде айтагъан, оьзюгер Аллагьдан гелген затгъа рази. Бай деген заманда машини болма ярамай деген зат тюгюл. Уью болма ярамай деген зат да тюгюл. Шону да тюз англама тарыкъ. Олар нече арив машининг болса да ярай, арив уьюнг болса да ярай, тек рагьат кюйде сагъа шо геле буса. Дининг де юрютесен, жамаатгъа да барасан, гьарамдан да сакъ боласан, Аллагь сагъа шолай бере. Эркин сагъа Аллагьу Таала къурашдыра ишлеринги. Ма, сагъа онда бирев де гери уруп болмай. Неге арив машин аласан, неге арив уьйге гиресен? Аллагь берген ниъмат. Сен исраф этип, гьатта озуп яймасанг, гюнагь затлагъа харжламасанг, ондан бир зат да ёкъ. Ал-Хафи деди, Аллагь сюе дагъы да яшыртгъын къулланы. Яшыртгъын къуллар къайсыдыр? Адамлардан тайып, къабурлагъа гирип, яда ярларда турагъан деген маъна тюгюл. Къачандыр о ярларда турагъан вакътиси гележек. Хафи, фитналар болагъан заманда, фитналар этме чыкъмай, тайып, оьз башынга, семьянгны, агьлюлерингни сакълап, фитна болагъан затлагъа къошулмайсан, муна шодур. Къачан хафи? Адамлар тынгламай. Аллагь, масала, яхшы зат булан буюрасан, бары да халкъ ябуша сени булан. Яман зат булан гери урасан, бары халкъ ябуша сени. Болмайсан. Шо вакъти оьзюнг гьайынг. Муна шо маъна.